Salom, horas madihita saluhutna. Di hamu kadamang dohok dainang, manang di dia pe hamu maringanan, tangiang nami, toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparade hatani Tuhata, jumulu mahita, martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata na gabe jamita di minggu jubilate di tanggal 26 April 2026. Ima hatan itu hata na tersurat di ulaun apostel bidu 2, mamuk kasihan ayat 22 rodi ayat 20 alu. Jala topik ni minggu las rohaku, jala marudu pulup suaraku. Hatiku bersuka cita dan jiwaku bersorak-sorak. Hujah marihita sonoma didok hatani Tuhata. Hamu akka halak Israel tangi hokamuma hataon. Di patadapon debatado Tuhamu Jesus nasian Nasareti. Hinorhon ni haguguon. Halongangad dohot tada akan napinatu pani debata. Di tonga-tonga muna. Songon naung binoto munai. Marhite sian tangan ni nasomar patihi digatukon jala di pusahamu ibana. Dung dipasah debata sian tahina nahoti doho sian pamotuan nahian. Ibana do di pahehe debata dung di hari bernit ni hamatian. Aidada nahatiopan hamatiani ibana. Ai marhahonaan tu ibana do padok ni si Daud. Toktong do huida Tuhan ki di joloku. Ai di siamuku do ibana asa unang humor di tau. Alani i las dorohaku jala marulupulup suaraku. Dagiku pe maradia do huhut makirim. Adang pasobom mu diriku di Banuatoru jaladang luasomu nabadiami marnida habusuhon. Ainunga di pabotohoko tu au akadalan hanguluan gohammu doau halalas ni roha di adupan mi. Ima hatani Tuhata. Di hamwa kadongan saha porsiaon molo tapamanat sasitongna turpuk taon manang jami taon ima uduk ni jamita ni si Petrus dwe. Songon nabuyan no tajaha jala tersurat di ayat 1 ayat 30 nomi. Jadi bagian ni jamita ni si Petrus hidupe. Dung digohito di porbadiai akasisiani ima dina masa Pentakostai. Di masa Pentakosta maksudna di hari pa-50 ni memang terjadi do perubahan namacai luar biasa di diri ni akasisiani. Termasuk mah di diri ni si Petrus. Salah satu perubahan natarida rupani ima gabe tubuh habaranion diaka sesiane timbul keberanian. Ayanggo sebelumna mertemu ni do nasida. Alama biar tu penguasa tu rejim hati hai. Ai ditudu nasida nama buat bakene Jesusi. Jadi memang molo tajaha anon akamang dohot tamuinang di Matius 20 lalu ayat 10 sada sahatu ayat 15 dicoba akasituani malimido hati hai memutarbalikan fakta madok na ditakosisianido bakeni Jesusi ditiki terpudum aka pajagai. Pesan nanaing dohonon ni akasituani malimi marhite kelicikani rupani ima pabua nasututu Jesusi hehe sian namate. Ido pesan na naing pasahaton na dang na hehe na dibuat si sian naido bakenai sian tanomani dikitar podom pajagai. Ido sasitong na pesan na naing dohonon nasida atik pe berita bohong do nanido nasidai. Tajahaman non ayat na hupabua nak kiningan di Matius 20 lalu ayat 10 sada 1 ayat 15. Hamu kadongan
dung digohi to di porbadiai akasisian nai gabe barani nasida marjamita. Jadi ngatarok nakid di jolo bah sebelumna makurungi do nasida jangankan marjamita haruar sia jabu pe dang barani nasida. Gabe barani nasida maka tidak ko Tuhan Yesus naung hehe. Ayang go sebelumna barang nabi noto be biar nasida si Petrus sadiri barani do rupane maswadahon Yesus menyangkal Yesus. Jala gabe barani nasida madok tu hala Jahudi i pabua nasida do nama Musa Yesusi. Jadi molo tabering di ayat 20 tului marhite sian tangan nina somar patihi digatukon jala di pusahamu ibana dung di pasaha debatasian tahina nahoti dohosian pamotuan nahian. Tabering marupani perubahan na sangat luar biasa di diri ni si Petrus. Yang tadinya dia sudah kecut, sudah takut, alai dung digohi to di porbadiai nasida, gabe barani ma nasida. Atik pe sebelumnya dituduh halak Jahudi na maringanan di Jerusalemido akasisian nai na mabuk anggur. Jadi molo tajahan no dia 10 tolu gok anggur na tonggi do nasida ninna rupane di ayati. Alai Roma si Petrus mengklarifikasi ayapala na mabuk kamyon songon natinu hasomuna innaibana rupane ay pukul sia do penuai. Nahina tahun ni panurirang Joel do tahe namasaon ninna si Petrus. Jadi buri tajaha sebelum turpuk tahun di ayat 15 dohot ayat 10. Jadi horoha duk terjadi perubahan ni di dirinya kasisiani di bereng akahala Jahudina di Jerusalem itu ana mabuk doe ninna. Ya si Petrus madok adang mungkin itu mabuk jam sia. Jadi horoha danga pala masa mabuk di si jam sia alai mungkin setelah jam sia na boido mabuk rupani. Hamaka amanami dohot inanami molo terjadi perubahan na topu-topu tiba-tiba di diri ni sasahalak memang boy dui idaun sesongon na mabuk. Jadi molo tabereng rupani itor topu muba topu ibana daksongon nasomal bah boy dui ay na mabuk dui inna rupani. Topu garangate hape natinada ni halak amatai parbirdo rupani. Alai boy topu ibana garang. Daulo do jolo minum ibana asabarani mengalewati kuburani. Ayang goso minum bah memang hitir-hitir do pak nai sehirana naik karhar dugul-dugul lay rupani. Alai jolo minum mai ibana salapo dungi gabe barani mah lewat mengalewati kuburani. Jadi adong do berita ni do ngataringot tudongan nalaho martadang tujabuni halekna. Ceritana ninna dang barani si bayo on ro tujabuni halek nai molodisi bapak ni itu ani. Jadi dang barani bana. Ijolo disukut do itu ani. Isiro bapak inna disodo inna dang ro biao inna. Jadi gabe diajari dongan naima ibana buti mai. Jolo minum mau. Jadi minum mai bana di lapo. Persoalan na memang nagabe baguda kudu ibana minum. Ujungnya tom gabe rak terkendali be. Lau mai bana tujabuni halek ne wala dituk-tuki bana. Bapak naido memang mabuka. Isi ho itor itor gabe manonggahi jala itor gabe pabiar-biar hon ibana. Gabe pakarakku ala yang gusto minum bahasa hira gapit na diurutod do gacit na diurutod do rupani pamangan nadang barani makatai moloy sukun bapak ni halek nai marhua ho inna itorsoibo to berupa ni alai ala na minumi ibana bahwa sah dijabuni itu ani gabe ibana nama muruhi bapak ni itu ano ima jorupa ni taringok na cerita ni dongan dwe ni cerita hon. Jadi olo do tiba-tiba gabe garang ala ni na minumo nate topu burju. Jadi arong do halak dung minum gabe topu burju. Ayolo do dilapui diumai jol mai songone. Arang mino to ba. Arong do sada
ama topu burju tu inate. Marni dei gabe curiga inata tu amatai. Beguni isi no yang rotuson inna rohani inate rupani. Beguni isi no alana tak somal bahasa di dok songoni tak somal dang biasa songoni amatai ale topu burju. Idok marupani hasiaku cita-citaku inna beguni isi rotu ho. Ai nama bu do inna inatai matu amate. Topu mekelekel. Jadi mau larong diberi kamu na topu mekelekel, bah, emak perlu do si curiga nih. Belum tentu nasi nonggopan ni todi ate. Ati bado naginuhan ni alkohol satabi. Dohot akan topu nalaini dope. Jadi kecurigaan ni halak Yahudi na di Yerusalemi, ya secara logika boy do rupanya. Alai itor diklarifikasi si Petrus do dang nama bukami ai jam sia de pion ninna iban. Hamo kadongan halak na ginuhan ni todipe boido membuat perubahan na drastis di ngolu ni sasahalaki. Jadi dakolan na babuk nak kini ngani rupane. Holani tutu akan na ginuhan ni todi teratur do langkah na. Parwau kamu ma. Jadi akan na ginuhan ni todi teratur do langkah ni. Badiko kamu matu na mabuk. Molo na mabuk, gabi gumudang do ibana mudur, jala umotik maju. Maju selangkah, mundur dua langkah. Ima beda na. Jadi, dia do beda ni naginuhan ni todi, do naginuhan ni anggur, murado. Berek kamu ma langkah na irupani. Dungi teratur do akka kata-kata na haruar sian pamangan na, tersusun dengan rapi. Molo na mabuk olo do dang binoto mananga didok. Agoda ngau mulak pataru au minum gabenin na. Apesa sitok na agoda ngau minum pataru au mulak ihad do sa sitok na. Alai ala anggur na manggohi ibana gabiolo ma terbali dak taratur be. Atana hesiro inna rupani. Alai na ginuhan ni todi teratur do akka bahasana, kata-kata nai tersusun dengan rapi. Dungi akan naginuhan ni todi akka berita nauli do na haruar sian pamangan na ate. Molo na mabuk hola nakahata na sudenggat do buyan non haruar siani. Nyantak sudi ate alai bah olo do son natado digijang nak kiningani tangi boto be manangaha nani do nai marsu nai pe disadari asala mau ba gabenin narupane. Akan naginuhan ni todi gabe barani maka tidak kon nasitong. Iru naing nataida di bagas satrupukon. Dang mabiar dia asup-asup ni jolma. Bah holan gukto dia tong kasisiani termasuk si Petrus. Etor barani do ibana mandokon. Hamudo mamusa Jesusi inna ibana rupane. Pokokna aka parbuena dinggama natarida sian ngoluna. Sangat berbeda do namabuk angkur. Idun waing na pinatikos ni apostel Paulus. Jadi molo barani ibana topu mubah ibana sian nama biar hian gabe barani maka tidak ko Tuhani ala ni naginuhan ni todi porbadiaido ibana do taka dongan nai. Iman waing na masa di diri ni si Petrus do taka si sian nai. Na maka tidak kun Yesus naung hehe sian nama teido ibana. Jala to di porbadiaido na patauhon ibana di ulau ni. Tadi waktu Yesus na hina tidak konai ternyata nunga di doksi Daud hiani. Ima songon na jupang di pesalmen 10 ayat 21 ayat 10 sadai. Lapatan na dikutip si Petrus do natar surat di pesalmen 10 ayat 21 10 sadai. Nunga di surirah kukiani di padan narobi jala dang na kebetulan ni rupani ay nunga di surirah ko ni ribuan tahun na nasalpo jala pesan na yang dohonon ni si Petrus marhite na mangenet sian pesalmen saplonomi ima na perjolo pabua na saidonganan ni Tuhani ibana dinasa ulaon na doh di pardalanan ni nguluna songon si Daud na nidonganan ni Tuhani. Toktong do huide tu haki di joloku
ai di siamukku do ibana asa unang humor di tau. Alani las dorohaku jala marulup-ulup suaraku dagiku pe maradia dohuhut makirim. Ima di doksi Daud jala ido nuaing nadi yakini si Petrus rupani marhite jamita nae. Na padua hon porsea do si Petrus marhite haheheon ni Jesus ya namatei akana porsea di Jesus ipe paheheon na do muse. Lapatanna dang hamatean manang dang udiani ujung ni ngulu ni hajol maun atik pesia portibion nunga marujung alai adong dope uduk ni ngulu si dalananna idua satadokon maradiar rupane aidak pasobo budiriku di Banua Toru jaladang loasomu nabadiami marnida habusuhon jalan patuluhon porsia do si Petrus pabua na pabotohonon ni Tuhanido tu ibana aka dalan hanguluan jalagohanna halalasni rohana. Nunga di pabotoho ko tuau aka dalan hanguluan gohambu duau halalasni roha di adopan mi. Ninna si Daud jala laus ido diakini si Petrus rupani di bagasan nguluna pabuan nasai pabotohonon ni Tuhanido aka dalan si dalanan ni ibana totu dalan hanguluan na marhapatean tuaka na mabuan las ni roha. Omma mabahin si Petrus marlas ni roha jala marulup-ulup songon topik ni minggu tai. Bahita pe odo las ni rohata dohot ulup-ulup ta. Jadi molo marjubilaeum ka marjubilate rupani ido na taulupon, ido na tahalason marhite nguluta, marhite suarata dohot marhite panggulmito ni ngulutai. Amen martangiang mahita. Moleate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami. Pasu-pasu mai jala pauraton di bagasan rohanami bi. Asa di parbihok katami parbuen adinggan parbuen atonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.